The DC chesatopa, amene sinditopa konse. Ndipo kunja kukamacha chonchi, ngati sindikujambula audio, ndimachita kumva mumtima mukuperewera, chifukwa ndimadziwa kunena kuti Amalawi ambiri amakhala akudikirira kuti amve the DC. Pali anthu ena ngati samva the DC, siku lawo silimayenda bwino konse, ndipo amachita kuoneka ngati akudwala. Ichi ndi chakudya chanu chimene mukuyenera kuti muzichilandira mamawa wina uliwonse. Ndipo ine sikuti ndimafuna makobiriya, iyayi, koma ndimangofuna kuti Amalawi muziziwa nkhani zimene ndizobisika, zimene zikuchitika mu ziko ili, ziko limene limaoneka ngati atsogoleri ake ndi opemphera, koma ali asatana okauka, manjanjawidi, anthu okuba. Ndipo ngati kuli ziko limene anthu ake, atsogoleri ake ndi okuba, ndiye ndi ziko la Malawi. Lero ndikuwunikirani Amalawi, kapena ndiwulula zimene zikuchitika ma assemblies mwina wa nkhani zokhuzana ndi katangale. Kunja kunotu anthu akuba ndalama zosiyanasiyana, anthu akupanga zinthu zoopsa m'ma assemblemu. Komanso ndikuwunikirani nkhani za nepotism. Kuli kusalidwa kwambiri anthu, makamaka ochokera ku Southern Region, amene akugwira ntchito ngati ku immigration komanso ku polisi, akukumana nazo. Soka kwa iwe amene unabadwira ku Southern Region. Anthu amene akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana. Choncho siku la lero ndikubwereserani nkhani zakatangale. Ndipo pali ma district kapena ma assemblies angapo amene ali the top most corrupted district assemblies, zimene anthu muti anthu muziwe chilungamo chake chimene chikuchitika, nkhani zakuba komanso nkhani za nepotism. Koma tisanafike kumeneko, ndafunabe ndikuuziwiseni inuyo Amalawi kunena kuti pamene tikupita pa 16 September la, kwasala masiku ochepa kwambiri. Lero tikamawerengera, ndiye kuti kwasala masiku 14. Tikuyenera tiziwe izi, makamaka zipani zosusa, kunena kuti si wina aliyense amene ati akaoneke atavala uniform ya polisi ali wa polisi. Mukuyenera nanunso mukhale very very strict kumbali ya security. Si wina aliyense amene mukamuone atavala uniform ya army ali wa army. Agalu amene wakonzeka kukavalisa anthu ena ake ma uniform, anthu okuti si army komanso si apolisi, ndi cholinga kuti akasokoneze mmasenta. Mukuyenera kuti a opposition mukhale osamala kwambiri pamene mwatang'anidwa ndi kumatukwanizana. Anthu omvetsa chisoni inu, kumatukwanizana nokhanokha, anthu okuti ndinu osusa, malo mokuti muzilimbana ni munthuyo kaya mwalandira ndalama. Ndipo anthu aku Malawi kunoko ndinu anthu okonda ndalama kwambiri. Andizaoneka kunena kuti andale ambiri mmapanga ndale ndi cholinga kuti mulemere, mukhale ndi ndalama phwii. Zina ndizi zikugawidwa ku opposition. Anthu a opposition ambiri alandira ndalama ndi cholinga kuti agawe mavoti, basi Amalawi azipitirizabe kuzunzika. Anthu opanda chisoni! Mmene Amalawi akuzunzikira m'mizimu, inu ndiye ndikumakalandira ndalama, kumakapasidwa ma contract ama billions ndi cholinga kuti mumusiye woyipayo apitirizebe. Ati basi kulimbana ati ndipita Muthalika. Inu ndinu zisilu kwambiri. Mwalamo kuti mukanakhala pamodzi, mugwirire ntchito limodzi, mupange zoti Amalawi azimva kukoma. Inu simmamuona mayi uja, Joyce Banda uja, mmene akupangira? Mzimayi wokonda anthu kwambiri. Zimangovuta. Koma abale, Mmalawi muno ine ndimatayira chisoti Bakili Muluzi, Joyce Banda. Ndi anthu okonda anthu kwambiri, koma mwina chikondi chawo anthu ambiri samachiziwa. That is why anthu amene amachita amakhalabe outshining, amakhalabe anthu okondedwa kwina kulikonse kumene angatani, angapite. Choncho malangizo mamawa uno, pamene muku anthu ati akasavuke pa 16 pano, anthu ati akagwe, akalephere ena ma presidential candidate, olo msonkhano olo umodzi sanatani, sanapangisepo. Kumadabwa kuti kodi awa ati ka 10 miliyoni kajana akatenga kuti? Akulephera kuvala sapato yabwinobwino, sapato yang'ambika kumusiko, yangoyasama ngati mulamba, koma akulephera kupangisa misonkhano, yeti anapereka 10 miliyoni. Umangoziwa kuti ndi mmodzi wa manjanjawidi amene adakayendabe zikoli, ena kumatolerabe za nzika, kumatolerabe chovotera pakana munzuzumu. Munzuzumu MP wa MCP wina adakatolerabe za nzika, kutolera chovotera ndikumachonga kuzolozolo uko, Ndikumachonga chimeja, ndikumapasa anthu ma 2000, kupita ku polisi kukachita ripoti. Ayi ndithu, koma uli wa chipani china ndi pamene ungatani, ungakumane nazo. Choncho ndikufuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti si aliyense amene ati akabwere pa center atavala uniform ya polisi ali wa polisi. Ena akabwera mu civilian koma ali manjanjawidi otumidwa ndi cholinga kuti asokoneze zisankho zikubwerazi. Ntchito ya wapolisi siowatenga anthu kumapita kumavotesa. Wapolisi ndi woyang'anira pamalo kuti kodi amene iye anthu akuvota bwanji, osakhala kuti azikathamangathamanga. Mukangomuona akuthamangathamanga, muziwe kuti ameneyo si wapolisi, ameneyo ni njanjawidi watumidwa. Anthu ofunika muchite beef up security yanu. Nkhani ina imene ndikufuna ndidandaule lero tisanafike ku nkhani zikuluzikulu zimene ndakupasani, ndikudandaula kwa anthu amasiyenta ku Blantyre, Mulimbi. Komatu apolisi ndi a traffic mwanyanyatu, mukumafika pa nsewu 2 koloko am kuwalanda anthu makobiri awo. GR mukumachita kuchaja 20,000. Ndipo kodi funso ndilonena kuti kodi mmene amavutikira amasiyentaja amapanga ndalama zingati pasiku kuti inu mukafike a traffic amene mukumayima every 500 meters, every 700 meters, every 1 kilometer, ndikumayima ndikumawuza kuti azipereka ma GR, GR fee 20,000? Mukanakhala ndi chisoni waona anthu mene akuvutikira msewu wa Chilimba, waona anthu mene akuvutikira msewu wa Bangwe, msewu wa Zomba, traffic pena paliponse, kukhala ngati kapena mwachita kuwuzidwa kunena kuti ziko likutha mawa, ndiye inu apolisi toleranitu ndalama. And ndalama mukamaziona sikuti zimapitatu kuboma, zimakhala zanu. And mchitidwe umenewu ukusaukisa anthu amene anagula masiyenta. Nkhani yathu yoyamba lero ndi nkhani ya corruption, mchitidwe wokuba. Ndipo tikuyamba ndi boma la Chikwawa, kumene ku Chikwawako kunali auction masiku apitawa. Auction imene inali pa 31 August ku Chikwawa. Ndipo kumene ku minister wina wagula galimoto ambulance imene inayenda 18 kilometers, 18,000 kilometers. Ndipo waigula ambulance imeneyi pa mtengo wa 10 miliyoni kuzera kwa mnyamata wake. And ambulance sinali pa list yogulisidwa, koma anayitanidwa mwazizizi kwa DC ndikukapanga ma deal kuchikwawa. Kwa DC kwagulisidwa ambulance, ndipo ambulance ili m'manja mwa minister wina wa mamuna wakuchikwawa konko. Yagulidwa ambulance imeneyi mwachinyengo 10 miliyoni. And panayenera kuti inu a ACB mupange kafukufuku wanu, mupite kuchikwawa mukaone nyasi zimene zili kuchikwawa, olo kuyendera misika, olo mukaone mmene anthu akuvutikira kuchikwawa kuzera kwa assembly yawo, mukamva chisoni. Choncho ambulance imene imafuna kuti izikatumikira kwa Makhuwira, imene inapanga ngozi ikutumikira kwa Ngabu Rural Health Center, yachosedwako mwa ujene mwachinyengo, yagulisidwa mwachinyengo kwa minister wina wamamuna wa kuchikwawa. Izizi ACB mukuyenera muziziwe. Nkhani ina tikufuna tikambe za Mulanje District Assembly imene kukupangidwa zodabwisa kwambiri. Tikunena pano, mukapita ku nyumba kwa DC, DC simukampezako. Mukapita ku nyumba kwa DHO apa chipatala cha Mulanje, simukampezako. Nyumba zimene zijazo zakhala ngati basi ma white elephant. Nyumba zawo akupanga rent, ati nyumbazo ndizonyasa. Taonapo ife ma DC amene abwera ku Mulanje, palibe amene anakapangapo rent kwa Nkhonya, palibe amene anakapangapo rent kuchita kale. Taonapo ma DHO, anthu ophunzira kwambiri, palibe amene anakanapo nyumba. Kutero ku nyumba za DHO wa Kumulanje, nyumba za DH, za DC wa Kumulanje zikungolipiridwa ndi assembly ndi ndalama za kuchipatala, koma anthu ake sagonako, akupanga rent kuchitakale ndi kwa Nkhonya. Ena amachita kuchokera ku Blantyre kumafunsa kuti kodi ndalama zimene mukuonongazi, zimene zisizikanathandiza assembly? Andikuona pa Mulanje District Assembly po misewu yache, olo zimbuzi mucheni m'misikamu, kumadabwa kuti kodi apapa ndalama zimapita kuti? And sitikudziwa kuti inu akuluakulu amene mmatengapo mbali kuthandiza ku chitukuko cha Kumulanje District Assembly mukupangapo chani? Kukubedwa ndalama koopsa Kumulanje. Mupite mukaone olo ku kitchen ya kuchipatala, mukamva chisoni. Mukaone uve umene uli m'maodi, mukamva chisoni. Muone misewu ya ing'onoing'ono yozungulira pamulanje, pamulanje pabomapo, pamene pakuchokera DC po, mukamva chisoni. Mukaone msewu wa Mwanjeza umene ukuchokera pa depot kulowa kupita ku Blind, uli maenje okhaokha, maenje, sewu wochita kumvetsa chisoni, kunena kuti kodi abale, kwawo kwa DC ndi uku? Zomvetsa chisoni. Ukayifufuza nkhani yake, kuli katangale wopsa kwambiri. And panayenera kuti inuyo a ACB munyamuke mupite Kumulanje, mukaone zoopsa zimene zili kumeneko. Anthu akugawana ndalama ngati akukazinga chimanga muchiwaya. And anthu amene ali akumulanje kupita pakana kulimbuli uyo kusuka sanje, mukaone mmene akuvutikira anthu a m'misikamu, ndizomvetsa chisoni. Even msika wapachitakale pali uve ochuluka kwambiri. Misika ya Mulanje Mission, Chinakanaka, misika ya kwa Mkando, mukaone angotolera ndalama, ndalama zinthu kumagulira magalimoto, ndikumadyera ndalama zinthu kumamangira nyumba, koma kuti atukule assembly iyi ioneke yokongola, ayi ndithu. And chomvetsa chisoni, amene ali pamwamba kumachitwa mchitidwe umene okuba ndi anthu akumulanje konko. Anthu ena ochokeranso okuti ndi ochokera outside Mulanje ndi amene akulemeranso kwambiri kuposa anthu akumulanjeko. Izizi munayenera ACB mufufuze, kodi ndalama za DoDMA zikuyenda bwanji? Ndalama za ma donor zosiyanasiyana zikuyenda bwanji? Allocation imene imachoka ku Capitol Hill kupita mma district assembly ikuyenda bwanji? Mchitidwe umene unso uli ku Phalombe. Ku Phalombeko ndiye kuli kuba mapeto. Ku Phalombe tapitani kwa Nambazo Health Center, mukaone zimene zapangidwa kumeneko. Ati kwamangidwa chipatala, koma ine mungamve chisoni. Tapitani kumpasa Health Center, mukaone ma projects amene anamangidwa kumenekoko ndi ndalama zimene zikutulukazo ndi zimene zikunenedwazo, zosiyana kwambiri. Tapitani pa Phalombe Health Center, mukaone health center imeneyo. Akamakuwuzani kuti chimbuzi chichichi achimangira 400 million, chimbuzi, inunso mukhoza kudabwa. And makamakaso mufufuze ndalama za DoDMA, makamaka za ngozi ijayo inachitika ya cyclone. Mukafufuze kumene koko, mukapeza kuti kuli za chinyengo. And akuluakulu, the most top most three officers, kuchokera kumwamba uko kuzafika budget director, kuzafika adofu, mukaone kuti kodi anthu amene wawo akuyendesa bwanji chuma? And a Anti-Corruption Bureau, tamangani ndithu mupite ku Phalombe, mukaone nyasi zimene zili ku Phalombe. Mupite ku Mulanje, mukaone nyasi zimene zili kumeneko. Mupite kuja kumatchedwa ku Chikwawa, mukapeza kuti kunali auction, ndipo minister pogwiritsa ntchito mphamvu zace wagula ambulance imene inangoyenda ma kilometers ochepa 10 miliyoni. Ambulance imene imafuna ikonzedwe izikatumikira kwa Makhuwira, kumene kulibeko ambulance pakana lero. Muziko la uja akuzitamirira kuti azamanga zipatala every 5 km, uja akutanena kuti musukulu zonse za primary muzakhala ma toilet ofulasha. Nkhani ina imene tikufuna tiyankhule mama uno ni nkhani ija Achakwera akupanga kampeni, akazitamirira kuti ifuna tichose nepotism, tribalism muno mMalawi, mchitidwe wosankhana mitundu. Ndipo ngati kuli boma limene lapanga zinthu zoopsa, kusankhana mitundu, kuwalemba anthu pachibale, ndiye ndi boma la MCP. Panopa tapitani mukayang'ane list ya apolisi imene akufuna kuti akalandire mavoti, akalandire mapepala ovotera. Siku limenelo likakwana, mpeza onse ndi Achewa okhaokha, kuchokera na Malamba wamkulu wa ku Area 30 kusika musimu, onse ndi Achewa okhaokha. Iweyo ngati uli wochokera ku Northern Region kapena ku Eastern Region kapena ku Southern Region, unabadwa malo olakwika kwambiri. Amene ali pakati pa chiwongolero pakali panopa ndi Achewa. Choncho ndizomvetsa chisoni, nkhani iyi yolandira ma ballot papers, asankhana Achewa okhaokha. Olo mukaone ma presiding officers ambiri amene atumizidwa m'ma district, mupeza kuti ndi Achewa okhaokha. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuli kusankhana mitundu. Nkhani ina imene ndikufuna kuti Amalawi muyiyang'ane ndi diso lalikulu ndi ma officers a immigration. Kumene kuso kuli kusankhana mitundu koopsa. Soka kwa iwe amene unabadwira ku Southern Region. Muone list imene yatuluka ya anthu 15 amene akupita m'mayiko osiyanasiyana, ku Washington DC ku America, ku Ethiopia, ku China, ku Beijing, ku Zambia, ku Mozambiki. Mukaone list ya akuluakulu a immigration amene ndi ma superintendent, assistant superintendent, ma director. Mukaone kumene kuma deputy superintendent amene asankhidwa onse, anthu 15 amene akupita azikayendesa nkhani za ma passport kuma missions maiko ena, mukapeza kuti onse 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 ndi Achewa okhaokha. Anthu angoyikapo khaya ndi atatu, khaya ndi awiri aku Northern Region yophera awemba. Kumafunsa kuti kodi criteria imene mwagwiritsa ntchito kuti muwasankhe anthu amenewa, mwagwiritsa criteria yanji kuti mukasankhe anthu amenewa kuti apite ku ma mission osiyanasiyana, ku ma embassies kunja azikagwira ntchito? Muziwe kunena kuti anthu akudandaula kopsa, chifukwa mwaoneseratu kuti inu a MCP, you don't care anymore. You care about yourselves and your relationships. And ndizomvetsa chisoni kunena kuti palibe olo munthu mmodzi pa list imene yatumizidwa anthu maiko 15, anthunso 15, palibepo munthu olo mmodzi amene wasankhidwa ochokera ku Eastern Region, ochokera ku Southern Region. Angosankha okhaokha Achewa, okhaokha Achewa. Ndikumanena kuti kodi Ambuye sinu paja munkazitamirira nthawi ija, ndikumanena kuti tizathesa nepotism, tribalism, tizathesa chifukwa a DPP akupanga nkhanza kwambiri, ndipo akumatengana Alomwe okhaokha, akumatengana Ayawo okhaokha. Lero ndi izitu, mwatumiza anthu ma officers 15 maiko osiyanasiyana opanda kusatira criteria. Mwangotengana nokhanokha, kuchita na rewarded kuti ati akayendese ntchito za immigration iyi mapasipoti avutawa. And ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi ambiri ali pa mavuto okhuzana ndi passport. And lero lilero a immigration akuchita kulengeza kuzera kuboma kunena kuti amene malinga ndi kampani ya nyuwani ikupanga mapassport, amene sanapangepo passport, popeza ayamba kupulinta, kupulinta koso akunama kuti akupulintira kuno, akupulintira kuchani, ku India, ati aliyensenso alipire kawiri. Koma inu mulibe chisoni? Mitu yanu ikuyenda bwino? Zoona munthu avutika kuti akapeze ndalama. Ena amagulisa mbuzi, kugulisa ng'ombe, ena kugulisa mapuloti awo kumene kuti apeze passport, chifukwa chi passport ndi document yofunikira. Koma mukuwauza anthu aja kunena kuti, "Ah, mu system data sikuoneka bwino, ndiye inu mulipirenso kawiri." Ndi ziko lomvetsa chisoni. And muzimvere nokha chisoni ya Malawi, makamaka inu osusuka, kunena kuti kodi boma ili iziti wefe kulipitiriza pa 16 pano? Mukanyamuke mamawa mmene kukuziziriramo, ulendo kukamvotera Chakwera. Mitu yanu ikuyenda bwino? Musamale kwambiri, musamale. Pa 16 ndi do or die. Zili ndi inu, mukonze sogolo la ananu kapena ayi, muliphwasule sogololo, anthu azipitirizabe kuvutika. Ziko limene muzipatala mulibemo mankhwala, alimi akuvutika, chakudya kulibe, fetereza nduyu wadulayi, ndipo akunkana ana amabe kumanena kuti alengeza, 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 alengeza. Uja ndi chinyenga. Aphunzitsi akufuna anthu ayandikire kumasankho kunde alengeze zokuti muatame ngati ndizoona, koma zili zonama. Bon Kalindo, The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.